nne ke bona go ipetse magabe mona o sa hlokomele ene ha futhumala mona re tlo le mala o nlahlile jwale Mmamalageko. Direko Mmathabo ke nowa eo re dulang le yona ka tlong ka mona ene ka tumello ya hao ke santsane go eletsa hape Direko jalo ka o tshilo go seta bona sa hao Melisa kwae Mmathabo a tswa ka mona Tjhe ka nnete tjhe ha o pota fela bonyane ke a kgotsofala ntse go bona tjena seno se tlisa kgotso le mafolofolo ke le monyaka o go bile ke a tshepa go kana go nngwe kgotso inana e gaphatsang e tla ba ya moshwelella Ha o tete Sephephe e le hore ha o etsa je o bontso le ka o go tshella go pone ha o etsa je ka nnete a zo lo ke tshela pone hle ka nnete Oh ke a dumela go kgotso ne tla dile kopotsa go ba ka nnete a ke re phela re le mmogo mo lapeng go e tlebe ha o hantle bakeng tsa hao la o semaleng ke ka wena lo go e tlebe ha o hantle bakeng tsa hao le direko ke ka wena lo hore ha o hantle bakeng tsa hao le nna e ntse le ka wena Oh ebile ha o hantle pakeng tsa ka lwena o tsa ne ke sa tsebe ha e fela se tshedi se ipatetse le mo e le go ba lwa au ke be tsena tsa bona di tshedi bo o smela ke mo ka mo di Direko ngwanaka na o bona bokotsi bo tlang ho etsahala mo Mmamalageko ha ke a tlo dumellana le wena empa ke a bona taba fela o konjwetse hobaneng ha o dumella lesira hore lo sire ngwanaka hore o bone hore hona le ntho e phatantseng Mmathabo ona vele je wa tsaba mosadi o tla ha re le phare re phapa mosadi o tla ba le pele mane a go tsoe Direko a tseba le nna ke a bilela Mmamalageko empa ha konjwetse ke eng kana e etsang hore o nahana hore Mmathabo o sebeletsa ho nhlola wa tsaba le tsipa sehole ya bona ngwanaka hore hona le ntho e Mmathabo a etsa mo ke bona hore o batla hore ha ke tsebe matsetena ha o batla go hapa ngwanaka hona le ntho a batla go etsa go se ke be ga bona hore o go duma matsetena wa hla Direko wa hla ngwanaka ke etseng Mmamalageko go re le nna ha ke tsebe ke la bona nna le wena ga tshwana fela ke nana ha ka bona hore wa tseba hore hona le ntho a leng hodumela o tla tshoa ngwanaka bona hore e kanna ba le wena o mo itseditse maraba a ka mo pitla nna kwa batlang ho hapa matsetena hao mohlomong o na le ntlha fela ha re tshepa hore ha ana nahana hore re mo dudisa le motho wa tseba re tla re ke thaba ha re e bona hona vele tjene santsane le tutudu Mmathabo o sheba lo kgathi se tjena bile moya o lefatshe e ka ga taba ha di a tsamaya hantle mo tswang teng mo ke tsang kae bo ne ke sa buile hampe wa tseba motho a modimo ha ke na le lesedi la gona o tswa ka ha ke a tseba go so fumane phamiso so le matsikelano wa mone jele se ke tlameha ho itlaleha ho wena bo Mmathabo bothata bo kae mme wa kae bothata ke mona mo sa shebane le taba tsa hao ho le lo wa hlama botsa ka batho rena ba tswa kae ba ya kae keng o gongwe ke bo mmate ao Mmathabo ka boikokobetso mme ka kopa o kgethe mantswe a bua le ha se o bane ne ke ikokobetso bona o le mongaka ha ela ntle ke motho a bonolo a go fela jole ke bona e ka o tlantswela taolong ka boikokobetso nte se Sephephe ke kopa o tsete bentsa ka ke tle go hlomphe bontshware mme wa ka madam wa tseba bele ha ra kgona le go tshwanela ba lebele ne re sa tsebe na o dile kae le hore na ebe wa khutla o nona hana hore ke shwile jele o tsebe o phela monate ha o ebile o ithusitse go ska senya dijo tsa hao hwanne ke sa tlo dije ke mangatse bang hore na o tshetseng ka mo ai bo mme Mathabo ka tlhaloso fela ya hore ha wa tsholela na ke mogwa wa ga bao ha eba hona leo ke mo hatileng ditorong ka dikarabo tsa ka a ke le ka maipiletso
E tswe le botse banyane a le le tjena. Haebo. No ile kae mme Mathabo? Ka ba ke tla hlailwa ke eng? Ke borakana bane ba lona bo ditoponyana mane bo ampotsa hore na ke tswa kae. Jwale ke ma build up ka diqhenqa mona ba ntshela ka tsona ba mpotsa mas. Ke kopa ke le ntheoweng, please. Re kopa hore se nyele matsoho metsing mme Mathabo. Ga bona hore le letsatsi le seng monate. Ba tseba ke tlo ngwana ka ke a dumela ho tshwarela. Ke a tseba hore mmele wa hao le semelo sa hao ke tempele ya Modimo. Empa ntse o kgeloswa ke seriti sa diabolo se sentse se tsamaya pela hao. Mme o hla le dikelang. Seritinyana seo se tla o fetolela, se tla o nyamela. Hai mme Malereko wa tsa ha se le hore ke iketsa ntshunye ga ge tabeng tsa batho empa fela kopo go ntlhalosetse ha ile hantle go etsalang ka gantlwe A ko tlo tlolohe ntate Sephephe hore na malebana le ha ile hantle o no etsalang ka mme Mathabo mo bona ha fihla le Makwebeta tje Makwebeta. Le wena o mo hlokometse? ka modimo ke re ke ipotsetsa ka taba tsa mokgathalo motho ke a njajabetsa ka bohale ke re le ntja e tswaletseng pela tsela ya fokola E le hore hlile mosadi o na le mathata le ka nnete. Le ho wena o sa le jwalo. wa tsa nna ha ile hantle ke mone ka ona ntho tse etsalang ka ga ntlo ena tse ke sa di hlokomeleng Ntate Sephephe, ha ke ho wena le mme Mathabo ha le dira. E le hore wena o ka ipotsetsa yena bona ho etsahala bang, bona tla be se fuma ikarabo ho wena. ha bo mme Malereko e le gona di dikarabo sentse di tsoma wa tsa ke bone maobane wena le dira go hantse le botsana dipotso ka tlong ka moo gona e hlile gona ntho e tsalang Tsa hore na Mathabo o jwa ke kopa o tlo ipotsetsa yena ntate Sephephe ka kopo. Direko, ke kopa ke re tlo. Dula fatshe. Pele ke kena ditabeng tse ko bitseditseng tsona ka moo. Ke kopa ho tsebisa hore ditaba tsohle tse ke di buileng maobane ha ke fihlane di sa tobana le wena. Ne di tobane le Mmalereko. Re mme Mathabo ha di tobane le mme Malereko ho lokile. Ha ke tsho jwalo Direko. Empa ke batla fela hore o tsebe hore ha ke na makukuno a mofuta ofe kapa ofe malebana le wena. O moradi wa ka, ke o hotisitse. Ke tla dula ke o rata ka dinako tsohle. Lebaka le mpitsitseng lona ke lefeng moo mme Mathabo? Ke ne ke batla re tla re bua ka taba ya ditjhelete. Ke eng o batlang ho bua ka yona? Hobane ha ke re kgale o ikgethetse hore ha ona ho nketsa o fihlelletse nna ke ikutlwa Ditaba tsena di etsahetse ka pele haholo Direko. Ke ne ke tlo o tsebisa. Ka hona ke maswabi. Ke kopa o theole moya re tsebe ho bua. tswela pele. Ke nnete letsete leo ntatao a o etseditseng lona le butswitse. Mme le budiseng ba ka hobane ntatao ha a sa phele. Ha ke tjho jwalo ke re ditjhelete tsa hao di butswitse. Ke le bothata bo kae mme Mathabo ba hore o fe sesareseng sa hae? Ke sona seo ke batlang ho se etsa. Ke sona seo ke batlang ho se etsa Direko. Empa ke hloka re be babedi ha re lo lokolla ditjhelete tseno. Ke tswa fa ha Mmalereko a ka o ye ka ha bona ditjhelete tseno. Motho e ke mmona a le kotsi ha o tloa ditjheleteng ke wena mme Mathabo. Hape ke moholo ho lekana nna hore nka o etsa ka ditjhelete. Direko, tjhelete ke sebi. Ya bolaya. Le nna ke le tjena ha ke e batle. Empa fela ke batla o be le bokamoso bo tjhabileng ka ditjhelete tseno tsa ntate wa hao. Ke sa le batla bo iletse ka ditaba tsena tsa hao mme Mathabo. Direko, hobaneng o batla ho kenya batho ditabeng tsa hao? Taba eno ke taba e nyenyana fela.
Ke hore fela o nke mokotla re lebe moo. Ho lokile hela, mo batla boeletsi ngwanaka. Ke a leboha. E le hore mosadi o ne o qetelletsa a hlokometse hore ditaba tsena di hlile di hloka wena tsa ditjhelete. Ke hlokomela hore ho na le moo ileng ha ba le boreki ha o fihluwa kae. Jwale o itse ke o ka yona moo. Ha nka ba ka qetelletse ke mmotsitse. Ke la be se ke mo jwetsa hore ke sa lo inahana ka ditaba tsena tsa hae. O mo loile mosadi ena. O tseba hare o na sa batle hore o nyeke hore ke tla sebedisa tjhelete hampe. Utlwa meleko. He mosadi wa E bo sa ya kae? utlwe e re ke tle ke mo fore morao. Ntate Masibihlele, ke Mathabo. Kgotso mme Mathabo. Ke na o ka batho ha ba kgone go kopana. Ntate Modimo ena alo o tla etsa ka tsela tsohle go ba kopana. Ntate Sephephe. Ya ntate ke letsa malebana le letsete la moradi wa ka Direko. Mme. Ka nnete ha ke a o tshwarela ditaba tse monate ho hang malebana le ena moradi. O etsa la Wa tseba esale a sa fumanehe mohaleng ho tloha maobane. Ai wa tla lebile moradi. Re dula mmoho. Empa o na le ho seroba le hae ka nako tse ding haholo ha ile mafelo a kgwedi tjena. Ke motho a hlolwang ke tjhelete. Ha ke taba se utlwa ka mme. Mpa ka tlamela mohlaka ho futana. Ha ntate Masibihlele. A ke re jwalo ka motswadi wa hae ke teng ka lokollelwa ditjhelete tseo. Haholo ha o so ntse o utlwa hore ha se motho a matshwaro a matle tabeng tsa ditjhelete. Ai bo ke ka go kgathatsile tje. Nna ke hantle. O ne ke bone ka ona le ntho ntse tsomana le yo. Hai, wa tseba ke eng au simela go. Wa tseba ke hlokomela gore taba tsa ka tsa lerato malebana le wena ntse di antse di tuta letsatsi le letsatsi. Ene ke a hlokomela gore ha ke na bokapaletso ba tabena. Ke a go kopa hle ya bshwa ka ke kopa o nkokele teng tsa ka tsa lerato. O tlo tsebo go utlwa gona dintšhe saka. Ka ne ke ka tshoko go mona ka nne. Gona fela ka lokolo tšhelete. Gona go itwa ka tsena ka le ka sema ke ga lwa go. Ha ntate o re ha ho sana tsela eo re ka sebetsang taba e ra e feta. A ke re ka shebisana hore na nka o leboa jwang. E tswe re batho ba baholo a ke re. Go tla tsa go ke etse mogolo. A tseba ke kopa o kompulele pelo ha o bona ka o kila o mpulele. Ntate Masibihlele se ka e beha jwalo le wena. A ke re tjhega a shebelana. La di masadi o tla ke la boemela mo ga dia hlana. Acha. Ho lokile ntate re tla memela. Ke a o rata o simane re. Kore wena wa tseba ke la mpa ka ekwa ke mo be fela. Ke kopa o confirm ntse o motata. Hana mthata hae Ntate Sephephe. Ke a leboha o simane. Ai ho lokile. Wa tsane ke sa tsebe hore o so di lokollotse di fule tshimong ya morena. O bua ka mme Mathabo. Ke bua ka basebetsi ba hao. A ke bona ba se ba itjalla fela ba sa natse letho. Wa bona keng? Sena ke sesupo le tshola pele hore batho ha ba tshepahale. Dikgo ha go tla go ba bobebe ho alosa mehlape ya maqheko. Ke makitire. O ikenyeleditse mo ha o tshwarana. Ke bua ka Sephephe le Malereko. Wa tseba ha o ke wa ba hlokolosi. Ke a jwetsa ba tla ba o pota ka morao.
tla bo o bona hore ho le bohlokwa ha ntse re itulela re le babedi mona. Nahanise taba ena. Ho etsahala? Ha se bo se phephe motho a teng o iphetotse le jwala kgopiso. Ntate Sepepe o kena kae jwale? Ke re ha e sa la nka hlanisa mono o fihleletse Mathaba ba kgutla. O he mo khomme Mathaba a reng ha le sa sebetsa dife mo jolong mo. Mojelo wa ena. Ha ke re se phephe o ntse a mpotsa ka hore na hantle ho etsahalang jareteng mona. Jwale le hore ha wa kgona ho utlwela mme Mathaba ha. Ke re ha e sa la nka hlanisa mono Mathaba la ba kgutla. Ai. Empa he ha re tshepa hore ka hobane ha ona maileng teng, ha ona kgatello pele ya ntseng a etsa. Tjheteng fela he mosadi o ka se mo tshepe. Ha se motho o tshepahala ho hang ona motho ka ba mo tshepa. La Mathabi moshana nkgono o buang poyo. O mona e hlile o tjho ke utlwahala hore di le nngwe monna ke kotule moreleng. E monna a ke se bona nka re monna ke gangwe ke koletane ya thao. Butle morena ska tata re buwetse. Monna di letsa tsa eso tsa diboku monna di letsitswe fela o sena ga moketeng wa mmalereng o boy. O ntsepe wena o ntsepe ke re monna ka noto ya pele fela monna ke a re good so right. E bona ke se bona ka iketsa ke thabo monna ele monna re ke tla o letsetsa tle nne re bua moshana go ya pele. you